Иаҳхысыз амшқәа рзы ҳтәыла аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит изаамҭанытәиу 21-тәи ареспубликатә Аԥсны аестрада ашәаҳәацәа «Аҿар рыбжьы». Бара бда сызхәарҭоузеи, сыхара бара? Нас избан сыхгәырӷьаӡеи, сыбҭахӡам сара. Бара бзыҵәас исыхгоума, ҭыԥк ацарҵаӡом. Сазыԥшыми сгәаҟуа бҭыгӡам, сыԥшаауеит бызбом. Дабаҟоу, уи дарбан издыруам? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоу сзаазыруам? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Сынтәа аконкурс иалагалан агәыԥқәа хәба: аиҵбыратә, абжьаратә, аиҳабыратә гәыԥқәа, иара убас аконкурс иҿыцны иалагалаз ашәаҳәацәа ргәыԥ. Акыр шықәса ашәа ааигәара иҟаӡамызт, аха абыржәы ус агәаҳәара роуит, ҳаргьы ҳаигәырӷьаны иалаҳархәит. Насгьы иҿыцны иҟоу иахьа ҳашьцәа абазақәа сынтәа ааԥхьара рыман, агәаҳәара змаз рацәан, аха аӡәы илшан дааит, убригь абра раԥхьа акәны далахәуп. Ари нахысгьы иаҳгәеиҭо, ҳара милаҭк ҳакәзар, абри аԥсуа естрада арҿиара, уи акәӡам, уажәраанӡагь абра акьыскьа аԥхьарцаҳәа мҩаԥаҳгеит, оркестрқәа реицлабра. Убрагь иалахәын иааҳаԥхьеит, ари нахысгьы традицианы иҟаҳҵар ҳҭахуп, иаамҩаԥаҳгозгьы зегьы ҳашьцәа абазақәа алахәызар. Ашәаҳәацәа аконкурс аҿы ҩ-шәак нарыгӡеит, уи аԥсуа шәа, нас дара иалырхыз ашәа. Иҳәатәуп араҟа ари аконцерт иалахәыз еиуеиԥшым аконкурсқәа зыҽрылазырхәхьоу, акырынтә аԥхьахәқәагьы згахьоу ашәаҳәацәа шракәу. Сара исыхьӡуп Елана, сыжәлоуп Ԥачалиаԥҳа. Ашәа сҳәоит Лика Цвижба лҿы, Очамчыра араион. Ашәа иалысхит Риҵа, избанзар иара илахҿыхуп, укәашартә, ушәаҳәартә иҟоуп азыҳәан исгәаԥхеит. Аконкурс раԥхьаӡоума банцалак? Мап, ари аԥшьатәи ашықәсоуп арахь аконкурс ахь саауеижьҭеи. Раԥхьа санааиз аиаша сгәы хыҭ-хыҭуан, аха уажәы сашьцылеит. Аиҿкааҩцәа рхықәкы хадақәа ируакуп знызаҵәык иадамзаргьы Аԥсны аҿар амузыкатә дунеи иагәылаԥшыртә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Сара исыхьӡуп Аслан Чача, исхыҵуеит 11, сынхоит ақалақь Тҟәарчал. Тамара Церцваӡе. Аконкурс раԥхьаӡоума уҽалоуҵарц? Аиеи. Ашәа иааугеи арахь? Сара сықалақь Тҟәарчал. Алана Асланӡиаԥҳа ашәаҳәаратә конкурс аҿы лықәгылара раԥхьаӡатәиуп, уи хадара зуны ибзиаӡангьы лҽазыҟалҵеит. Сҽазасҵоит Очамчыратәи акультуратә хан аҿы. Сҽаласырхәижьҭеи хәыҷык ҵуеит. Аԥсуа ашәа, аԥсуа шәоуп, аԥсҭазаара ахьӡуп. Уара уоуп, сыдгьыл гәакьа, уара уоуп, аԥсҭазаара ԥшӡоуп, илашоуп. Ҳәарада, ашәаҳәаҩ ибаҩхатәра аизырҳаразы ихымԥадатәиуп ирлас-ырласны аконцертқәа ралахәхара. 21 шықәса инеиԥынкылан, есышықәса 30, 40, сынтәа 46-ҩык алахәуп. Абарҭ зегь ԥыхьа ҩба-ҩба шәарҳәон. Шәара шәазхәыц, 40-ҩык ҩба-ҩба шәанырҳәалак, 80 шәа, ну, иаҳҳәап, 80-гь ҳаҟәыҵып. 50 шәа уахык ианырҳәалак, 40-ҩык аԥсшәа анырҵалак, ари аума аҵанакуеит Аԥсны азыҳәа ҳәа соуам. Абар шьҭа 20 шықәса ҵуеит, еиԥҟьарак ҟамҵакәа ари аконкурс ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Амузыкатә дунеи ахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо ашәаҳәацәа рзы, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа акрызҵазкуа агәыхыҭхыҭра зцу ԥышәароуп. Аԥсуа ашәа арҿиара, ахәыҷқәа радыԥхьалара, абызшәа, ашәа ахәыҷқәа радыԥхьалара, абри ауп ҳхықәкы. Аҿиара ари ашәаҳәараҿ мацара акәымкәа, изыҩуа рҿгьы аҿиара ыҟазароуп, идзырҿо рҿгьы аҿиара ҟалароуп, аранжировка ҟазҵогьы аҿиара ҟалароуп, абри зегьы еиԥшуп. Ҳара абри аконкурс аицлабра иунаҭо абри ауп. Араҟа ҳара ҳамҩашьо иаҳҳәар ҳалшоит, ҳаҳҭнықалақь аҿы есышықәса имҩаԥысуа аҿар еидызкыло аконкурс еиҳа-еиҳа дшарҭбаауа, апрофессионализм шацнаҵо. От прыжка до полёта всего один шаг. Знаешь, каждый мечтает с рождения летать. От прыжка до полёта вся жизнь в глазах. Так быстро мелькает, мы не хотим умирать. Аҿар еидызкыло агәырӷьаратә концерт агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит уи алахәцәа реиԥш ахәаԥшцәагьы. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәыхаа, Абаза аканал азы.